Êrişên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên girêdayî wê ser navçeya Til Temir dewam dike. Ev navçe bi gel û baweriyên xwe weke Sûriya piçûk tê nasîn. Taybetmendiyê vê navçê mozaîka civaka wê ye ku Kurd, Ereb, Suryan, Ermen û Aşûrî di nav biratiya gelen de dijîn. Til Temir ango bi navê wê yê Kurdî Girê Xurmê di navbera sala 1933 û 1935 an de ji aliyê malbatên Kurd û malbatên Aşûrî yên ku ji komkujiya dewleta Osmanî û komkujiya Semelê Filitîn hat avakirin. Pêkhatiyên Aşûrî destpêkê Kilîseya Meryem El Ezra ava dikin paşê jî di seranserî xeta Xabûr bi cîh dibin. Kam bi hev re dîroka navçeya Til Temir û jiyana wayana şêniyên resen guhdar bikin. سيفو مذبحة سيفو اللي صارت من قبل الدولة العثمانية تهجرنا طلعوا على عراق وجينا على عراق اجتنا كمان مذبحة تانية اسمها سيميلة اجوا ابوي وعائلة ابوي اجوا لهون جينا استقرينا بهاي المنطقة نحن ككل المكونات الموجودة من اكراد ومن عرب وحتى تعايشنا عيشة مرتبة يعني حتى لانه اجتنا 2015 داعش بدها ايش كان هدفها؟ كان بدها تفرق بيناتنا يعني انه هذا اشوري وهذا كردي وهذا عربي، لا بالعكس زاد تلاحمنا وشهدائنا هي اللي كمان قوت علاقة بيناتنا وصارت علاقة اقوى من قبل يعني. هلا نحن بصراحة خايفين يعني انه بعد هال عملية نبع السلام انه اللي عايشين هون من الاشورية يتهجروا يعني. وهذا خوفنا يعني انه بس ما يكمل مشروع التركي ما يكمل ويفوتوا على المنطقة مشان ما يتهجروا الباقي يعني من الشعب الاشوري. Di aliyê coğrafîk de jî stratejiya Til Temir heye. Til Temir girêdayî kantona Hesekê û 30 kîlometre dûrî bajarê Hesekê, 40 kîlometre dûrî bajarê Serêkaniyê ye. Her wiha li ser riya M4 ango bi navê wê yê dîn riya Duwelî disekinê. Herêma Til Temir jî çi dihat naskirin? Çemê Xabûr. Çemê Xabûr yek ji çemê ku di Mezopotamya de diherike, ew çem gelek rengîn zengîbûn dida vê herêmê. Yani em karin bêjin ji bajarê Hesekê heta Serêkaniyê berî 30 salî 40 salî çavkaniyek fêkî bû. Darê tirî ê mişmişa ê hinara xas bi taybet gelê me Aşûrî li ser ava Xabûr jiyan dikirin. Tirkî piştî ku giha iflasê diriya çetê xwe re nikarîbû ew armancek dixwest bigihêyê. Armanca yekem heval dixwest pêkhatiyê herêma Cezîrê Rojava xwe bi xwe em bi hev kevin yanî Kurd şerê Ereba bik Ereb şerê Aşûriya bik Aşûrî şerê Ereba bik lê bi xwîna wan şehîda bi saya xwîna wan şehîda nikarîbû bigiha armanca xwe. Tirkî dixwaze gelek komkujiya bîne lê gelê Til Temir yanî belkî anûka li ber çavayê jî îro orta Til Temir û çeta wan çeta belkî nakê 10 kîlometre lê gelê Til Temir val ber çavayê jin û zarok jiyan dikin li vê de bi axa xwe girêdayîne. Dewleta Tirk a dagirker û çeteyên girêdayî wê qaşo bi navê koçberên Sûriyê yên li Tirkiyê di herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê de bi cih bike êrîşî herêmê kir. Di encama êrîşan de bi hezaran gelê resen neçar ma ku koçber bibin. Ev koçber piraniya wa dibistanên Bakur Rojhilatê Sûriyê de dijîn. Her wiha gelê herêmê jî dêriyê xwe ji wan re vekiriye û li mala wan de bi cih bûne. Niha tenê navçeya Til Temir nêzî 25,000 koçberên bajarê Serêkaniyê û gundewarên Til Temir hene. Niha em ê derbasî dibistanekê bibin û rewşa wan ya dawî bi we re parve bikin. Bira dengê topa were. Lo ku ewere nev çavê medresê de lê xemîsa dernakevin. Em pişta hevalê xwe ne heta riyê niqute xûn me de hê. Em jî warê xwe naterkîn. Ez li wir terika em vir naterkînin. Bira Kerdogan nebê ku ez Til Temir bistînim, ewana ez Til Temir derkeve Serîkanî. Em Serîkanî hey jê dernakevin. Em carê mirine. Bira mirinê me xweş mirin bê. Ne em kevte Xwedê em destê Erdogan nedane. Xwedê em dane. Bira em bimirin. Yahûdî û Sûriyê li hev dixist, 48 saetan mehlet dida, wî birindarê xwe rast kirin, wî cinazeyê xwe rast kirin. Êva bû mehek. Fersendê cinazan erdê nade ku her kezebê xwe rakin bibin dehfikin. Kîja me seba qebûl dike. Ê ka Erdogan dawa çi li me dike? Em dev ji me welatê xwe bernadin. Em perîşan kirin, em koçber kirin. Dawa çi li me dike? Heta dilopek xwîncanê me hebe em dev ji welatê xwe bernadin. Welatek me de beledek me difiroşê beledekî ji bo çi? Ev zarokana gîş koçber bûn. Dawa çi li me dike? Ê çi qanûnê li me dixwaze? Her Rûs nizam çîk nizam çî ziqûm jad gîr bi yek gibîne yek ji me li me gibîne holekî çi dawa çi li me dike? Dehwa çi li me dike Erdogan? Em ne ji tehdîdê wî ditirsin û em ne tiştekî tirsin. Em ji top û teyareyê wî netirsin. Em di bin topa de ne, em di bin teyaran de ne, em disa ji wî natirsin. Çi tehdîdê dike bira bike jî îşela îşela heta dilopek xwîn canê me de hebe em bi hestek erdê xwe dest wî de bernadin. Em welatê xwe dixwazin, em dehwa welatê xwe dixwazin. Ev zarokan e, çi zembê va zarokan e. Çi zembê va zarokan e, gê falan e, gê xas in, gê tezin e. Ji bo çi? Erdogan dehwa çi li me dike? Agir bi canê Erdogan ke hatê diziyê hatê çalakiya dike çalakiya alemê gî diziyê dike ka tu çi dikî dewa çi li me dikê dewa çi dikê dosta çi li me dikê dibara çi dikê çi dewa xwe me re heyî bi hestek erdê xwe em ser wî de bernadin em bernadin heta dilobe xwîn ser me de hebe îşallah em ti carî em erdê xwe bernadin îşallah jî em ê bi ser kevin bi serketina a me serketina a me Kurdayê. Em tiştekî ji kesî naxwazin em ji welatê xwe dixwazin em pêwîstiyê welatê xwe tiştekî kesî naxwazin bes em dewa welatê xwe dikin em dixwazin vegerina welatê xwe bajarê xwe em tiştekî naxwazin. Li dijî êrîşên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên girêdayî wê, Meclîsa Leşkerî a Aşûriyan, Suryaniyan û Ermeniyan ku piştevaniya wê Qasedê dike, li ser xeta Xabûr gundewarên Til Temirê ji êrîşan diparêzin. Niha li keleka min şervaneke Suryan bi navê Nînwa Dîlan heye. Nînwa endamekî hêzên parastina jinên Suryanî ê Bes Nahrîn e. Ka em bi hev re Nînwa nas bikin û hêza wa kengî hatiye avakirin em ji wê guhdar bikin. أنا حورو نينوى من قوات حماية نساء بيت نهرين عمري 22 سنة أنا صار لي أربع سنين مع قوات حماية نساء بيت نهرين نحن وعائلتنا كلها كمان شاركوا عندي كان أمي وأختي وأختي الثانية نحن شاركنا كمان كلتنا بهاي القوة أه تأسست قواتنا بعام 2015 30 آب كانت نحن تأسست قواتنا مشان ندافع عن المرأة السريانية الآشورية الكلدانية الأرمنية وعن جميع المرأة الموجودة عنا نحن وقت تأسسنا كان فيه هجومات على القرى الخابور آه، كان ياخذون بناتنا آه، ياخذون النساء تبعنا والرجال كانوا يخطفون العدوان الداعشي وقتها كان تحتل اتجت آه، على الخابور مناطق الخابور كان بدن يستهدفونا يرجعون المجازر اللي صارت فينا قبل كان بدن يرجعونا وقتها نحن ما كان عندنا كمرأة تقدر تدافع عن حالها مشان تحمي أرضها تحمي شعبها تحمي تحمي حالها تحمي المرأة الموجودة معها نحن وقت تأسسنا مشان هذا الهدف وهذا كان هدفنا الأساسي مشان ندافع عن أرضنا عن شعبنا عن المر... كل مرأة موجودة على الكرة الأرض نحن كمرأة سريانية أشورية كلدانية نحن قمنا على هذا الطريق وقت وداد آه، كانت تقاوم وتدافع عن أرضها. هي أول مرة كانت وقتها كان الاحتلال داعشي كان بدن ينهون وجود المرأة وينهون الشعب المسيحي بالكامل. وقتها هي شالت السلاح ودافعت عن حالها، وهي بوقتها كانت استشهدت. نحن اليوم عم ندافع وبدنا ناخد حق شهيدة وداد وتنمشي على طريقة لآخر نقطة دم في جسمنا. نحن ما بدنا تتكرر المجازر السيفو على شعبنا. وهلأ كمان الاحتلال التركي مناطقنا الخابور عم تحاول تحتل مناطقنا وتنهي وجود الشعب المسيحي بالكامل وترجع السيفو مرة تانية، بس هي ما رح تقدر، لأنه نحن الشعب المسيحي عربي كردي سرياني، نحن كلتنا ايد وحدة وعم ندافع عن أرضنا، كلتنا على جبهات القتال. اليوم نحن كقوات، نحن ومجلس العسكري السرياني الآشوري، نحن هلا عم نحمي مناطق الخابور، نحن عم نأمن الحماية الكاملة واللازمة لمناطقنا مشان لا ترجع الاحتلال التركي تنهي وجودنا مرة ثانية. مقاومة الشعوب ستنتصر وتحيا مقاومة الشعوب. Ev navçeya mozaîk Sûriya piçûk ji aliyê dagirkeran ve tê hedefgirtin. Li dijî êrişên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên girêdayî wê, Meclîsa Leşkerî a Aşûriyan, Sûryaniyan û Ermeniyan ku piştevaniya wê Qesedê dike, di çarçoveya rewa de axa xwe diparêzin. Her wiha şêniyên navçê jî bi yek destî ber xwe didin. Wekî ku şervana Sûriyan jî anî ser ziman ku çawa êrişên DAIŞ têk birin, wê êrişên dewleta Tirk a dagirker jî têk bibin û berxwedaniya gelan bi ser bikeve.